Bueno, ahí está solucionado. Ahora tengo el registro de la urea en azul, que no lo tenía. El cambio me pasó solo automático. Y bueno, ahora tengo un acuse de presión baja y voy a tratar de eliminar la falla con el escáner y el camión queda operativo. Ahí hace el cambio manual, M automático, anda.